¿Cuáles son las causas de los ronquidos en los niños pequeños? Las causas de los ronquidos en los niños pequeños son muy similares a las de los adultos. Los pasajes nasales estrechos, pasajes bloqueados debido al frío o alergias, y la posición incorrecta para dormir son todas las posibilidades. En algunos casos, los ronquidos pueden deberse al exceso de peso, lo que puede hacer que las vías respiratorias se vuelvan restringidas. La apnea del sueño también puede estar asociada con el ronquido en niños pequeños, aunque esto es menos probable. Una de las causas más comunes de los ronquidos en los niños pequeños son los pasajes nasales estrechos. Los niños pequeños, naturalmente, tienen pasajes más pequeños que los adultos y los bebés no desarrollan la capacidad de respirar por la boca hasta que son mayores. Esto significa que los ronquidos pueden desarrollarse hasta que los pasajes se ensanchan a medida que el niño crece. A veces, debido a la forma de la nariz, los pasajes pueden permanecer extremadamente estrechos durante toda la vida. Esto rara vez causa problemas graves, pero si la respiración durante el sueño es muy difícil, la cirugía puede corregirlo. Los pasajes de las vías respiratorias obstruidos también pueden causar ronquidos en los niños pequeños. Esto puede ser causado por el virus del resfriado común o las alergias, y generalmente es una condición temporal. Hasta que los síntomas del virus o la alergia desaparezcan, las gotas de solución salina o los medicamentos descongestionantes pueden ayudar a facilitar la respiración. El roce con vapor o un humidificador también puede ser beneficioso si la congestión es causada por pasajes nasales secos. A veces, ciertas posiciones para dormir pueden causar ronquidos en los niños pequeños. Dormir sobre la espalda es una posición posible que puede hacer que los pasajes respiratorios se colapsen, lo que dificulta la respiración. Esto es especialmente cierto para los niños que tienen sobrepeso, ya que el exceso de grasa corporal es otro factor de riesgo para los ronquidos. El peso adicional provoca una presión adicional en las vías respiratorias, lo que hace que sea más probable que ocurran colapsos. Dormir en una posición semivertical puede ayudar a aliviar los ronquidos en niños pequeños. Los niños con sobrepeso deben ser alentados a perderlo a través de una dieta saludable y ejercicio. Si el ronquido persiste, los padres deben buscar el consejo de un médico para una evaluación adicional. La apnea del sueño puede estar relacionada con los ronquidos en niños pequeños, aunque esto es un poco más común en bebés pequeños y adultos. Los bebés a menudo crecen fuera de esta condición antes de la edad del niño pequeño, pero este no es siempre el caso. La apnea es el cese de la respiración por periodos cortos durante el sueño, y a menudo es causada por las mismas causas subyacentes de los ronquidos. Si los ronquidos nocturnos son crónicos y no se alivian con intervenciones estándar, se debe consultar a un médico o especialista del sueño.